Arkiman, lukuman, Sranan san e psa de ini foroisi, ini gadri, ini achtertuin, winsi ini café, winsi pe yu de. Wi e kari wan switi kan ini èn wi e bari odi tu. Wi e bari odi a lontu ala sma ini a bron pikin dyari fu mama Sranan, sobun so oost go miti west, noord go miti zuid, ala sei winsi pe fu Sranan un de, dan un de, un de nanga a tori, den prenspari tori. Èn leki fa un sabi, dan ma mi twee man si dya, brada Rut. Ya, masra Gambo, dan tide baka fu tyari a prenspari nyunsu gi a Sranan volk. Moso. Ya toch? Un fu Sranan, san e psa, wi e taki ala sma odi na tra sei. Den diaspora sma. Un mus taki den odi. Noordzee sobun so. Ya, want den sma e arki ook tu. En natuurlijk af en toe den gi commentaar ook tu fu a programma. Ya toch. En tide, kaka yesi, luku, want tide wan bun fu sani fu leg un uit. Ya, ma arkiman, lukuman, fosi un kba, mi abi wan pikin aanvulling ini a gi odi fu brada Rut go miti Noordzee. Den abi den sma di de na Amerikan, Dubai, nanga den presi presi dape, wi e bari den. Ma wan prenspari presi pe un bari, want wan dyarusu fadon dape na Noordzee. Ya, den sma fu Zaandam feni taki wan sma fu, wan man fu Spanje. Ya, dan den sma feni taki ya, man e kisi odi, dan Zaandam no e kisi odi. Zaandam taki den e arki tu. Dus dati wi, dan den sma fu Zaandam, wi e bari un odi tu, baya. Mandi mandi no mu de, baya, trobi trobi no mu de. Ma un alamala fu un dyara, un alamala fu mama Sranan. Yu e ferstan a tori? So, wi arkiman, lukuman, dan wi e yere taki fa den sma de so enthousiast na dorosei fu sabi san e psa nanga un dya ini a kondre. Want den sma, a e verwonder den sma taki someni sani ben pramisi. Fa sani ben o psa. Yu sabi toch, fa, san nanga san un ben o kisi, flyover, ala den sortu geweldigheid nanga den sani, Dubai. Trein bo lon psa. Sabi, oli ben o bunkopu. Government take ben o skafu af. Ala den sani dati. Dan un arki fa sma ben e pramisi sani so, eki den no ben de baka den ede. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Commandant! Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vanochtend vijf. Ya, masra Gambo. Dan yu yere fa a man ben leg uit. Fa a o bestrijd corruptie. Yu sabi, benzine bo bunkopu. Yu sabi toch, in principe te yu bo go na wan pompstation. Now, nowadays. Ya, tide na a dei. Dan yu ben kan go gewoon, fu a vakantie now toch. Dan yu e go dape, dan yu e pai wan pikin 25 kolu. Dan yu e span. Dan yu e span, dan fu yu rei go teki yu fatu. Ma san e psa now? Tide na a dei yu no man du en. Fa? Fa yu e bedoel? Na noti noti. Dus al die tijd san a man ben leg uit, a man no realiseer srefsrefi. Noti a man no du. Serieus. Efu yu luku den sani disi fini, arkiman, lukuman, dan leki fa un abi wan bigiman na Lijkenhuis, di tyari wan restant de ete. Dus fu a deel disi yara, niet gerealiseerde zaken, den pramisi san yu ben pramisi. Dus den mislukking. Den mislukking, den sani di misluk. Yu sabi toch? En eigen schuld dikke bult. Mi e taigi yu. Dan yu srefi suku en. Want wi e kon na a tori taki te yu ben seti a libi, 2010, dan yu ben hari a lijn dati go doro, dan ontwikkeling ben de, a economie ben e waka, a koers ben stabiel, yu sabi, yu SRD ben tranga, yu sabi, dan yu no ben kan de afhankelijk fu a valuta fu bereken a olieprijs yu. Dus dati. Ya, dati, toch? San yu e ferstan sani. Ma dan san a bigiman tyari kon? Yere no, a bigiman tyari, a ben tyari wan aantal kon, ma we kafel den uit, toch? Ya, dan wan pisi libi ete. Natuurlijk. Yu sabi a sani fu behoud bauxietsector, toch? Yongu, na hot item now. Yu sabi toch? A yere sani dati broko. Wakti. Ya, toch? Dus yu e taki a sani behoud bauxietsector. Dan te yu luku a sani dati, dan nownow Masra Misi kaba. Ya, san a leg uit. Ya, a man taki a ontmanteling fu Paranam dape, a plan, is illegaal. Dati a man leg uit. Ya. Dati san a man bedoel. A man edeman fu a 26 plus, toch? Ma dan a man seti a tori go taigi a regering, taki regering. Ya. Yu faya ini a tori. Ya, dus en nanga tante Jenny mus sorgu taki den hari a 26 plus go miti a oppositie. Yu sabi toch? di e taki den no de eens nanga a tori dati, want a memorandum of understanding wijs af. Dus dati wani taki den man taki, èn ete wan tra grupu de toch. Den man fu Masra Bakker. Oh ya. Den man abi wan actiecomité. Behoud bauxietsector nanga sortu sortu sani. Yu sabi toch. Èn a actiecomité e taki, den man feni taki yu mus poti nyun man ini a onderhandelingscommissie dati. Ma den man leti toch. Ya toch. Ma den man leti toch, den man di dape. Yere dya. San den man sabi bauxiet tori? Yere dya so. Leg mi uit, Masra Gambo. Mi sabi taki bauxiet, yu no e teki en dan yu poti en ini wan saka dan yu wegi en seri gi sma. Mi no denki. Nee toch? Nee toch, tuurlijk niet. Dus dati a wan. Bauxiet, yu no e marki nanga wan maatlint. No man. Dati a tu. Du fu dri, yu sabi toch, bauxiet, yu no e sidon gewoon dan yu luku en dan yu taki na disi. Nee. Yu mus stuka fu en. Yu mus sabi a tori. Dus dati wani taki yu no kan teki wan kleermaker. Dati niet. No wan seriman, wan man di e seri wenkri, wan handelaar. Dus wan tyubiman, wan tyubiman yu no kan teki. Nee, wan man di e meki tyubi, e seri tyubi. Yu no kan. Yu no kan teki a man dati taki go onderhandel gi mi nanga Alcoa. No, no. Dus dan a kon taki yu teki wan 2 ampère batterij fu go start wan DC-10. No. Ma dan fa san kon ini dei door de bank e ede fu teki den man dati? San kon ini a man ede, yo? Nee, leki fa wi e taki a sani, a sani na friends en family belangen. Na zijn belangen die spelen. Dus zeker den man no wani seri tyubi moro. Trawan no wani de kleermaker moro, trawan no wani de barbier moro. Den man taki un wani go ini a bauxietsector now, want a dape a hap de. Ya, ma leri no. Door de bank leg uit a fesi taki en na wan volkspresident. Dus efu yu luku a tori dati, volkspresident, dan mi e denki, mi e denki so, dati yu e denki a volk. Èn te yu o go seni wan onderhandelingsteam go, dan yu no seni den tyubiman go toch. Nee, je moet waarachtige mensen sturen. Natuurlijk, want yu na volkspresident. Ya toch, yu mus seni sma nanga kennis. Want yu abi wan bauxietinstituut. Ya toch, den man dape toch. Ya. Wel, dan san yu no seni den man dati go? Dan meki den man dati go. Ya, Masra Gambo, dati. Ma yu e ferstan a tori, èn san yu psa, a volkspresident disi e verschuif ensrefi. Eeuwig den man e skuif sani go na fesi, want wi e yere kba taki a vergadering bo go tamara toch. A no e go doro. Dati mi begrijp ook tu, dan wi o yere san na a probleem. Ya, dus, nee. San na a probleem, yu denki? Yu denki? San yu denki? San mi denki? Eén, mi denki taki a vertaler no kmoto ete kon, kmoto na Amerika kon. Ma dan san den o vertalen? A man kon vertalen a document. Oh, a sani de in Engels, no? Iya, document de in Engels, dus den man o seni teki wan man kmoto na Amerika kon. A so den man e broko a kondre disi saka. Ya, ma den man kan teki a tyubiman tu toch. A tyubiman. Ai, meki a man vertalen a sani. Dan soso sofu o tesi. Mi denki so. A man kan vertalen en. Iya, dus dati mus vertaal, yu sabi toch, dus dati den man no abi. Èn a pers srefi mus kon leg uit. Want ala den man di e bari nownow over taki a bauxiet sani, den man ben de na ini toch. 2014. Den man ben feni taki Chan ben e lei, ma te a langa tru. Èn now un sidon na ini, dan un e verschuif en nomo. A leki te yu abi wan soro toch. Yu e wasi en even, dan freifrei e lontu en, ma a soro e tan. Dus dati. Èn Alcoa nownow a dyesi wan dito soro ini a kondre. Yu e ferstan a tori? Mi e ferstan a tori, ma mi e kon terug tapu a tori fu a tyubi tori san un ben leg uit. A vertaling. Iya, vertaling. Yere no. Mi feni a man di na voorzitter fu a commissie. Iya. Toch? Di a man go dape. Yu no wani taigi mi dati den Amerikan taki Nederlands toch, of Sranantongo. Den taki Engels nanga a man toch. Ma dan kande daarom meki a sani e go so. Want ya, so. Dus yere dya. Want den Amerikan di dape, den man no e taki Hollands toch. Nee toch. Na Engels den man e taki. Dus a tyubiman, a kan vertalen a sani so toch. Gi den man taki luku, dati a man taki, dati a man, ma yu mus vertaal bun sani. A dati baka. Yu sani vertaal. Yu sabi toch. Dati vertaal. Want ya, so woord abi tu betekenis. Dus dati na a tori. Ala dati e plei, dus yu mus sabi a sani. Yu mus sabi en. Yu mus sabi a sani. En daarom volgens mi a sani go helemaal verkeerd toch. Want den Amerikan e taki dati, dan man e begrijp wan tra tori. Iya, kande dati, dan man e ferstan wan heri tra tori. Yu sabi dus. Na wan soap yara. Natek. San na wan natek? Na wan natek, noso gamelan odi, sortu sortu sani. Cabaret. Cabaret. Oké. Yu sabi na sortu tori dati, dus a wan soap den man e ordu dya. Dus dati. Dati wani taki dan yu a no volkspresident, want dan yu no e go namens a volk. Yu sabi toch. Wan sani mi sabi taki ben o go bun. Efu a kamalama bo dansi. Dan 100. Dan na 100. Dan na ernstig. Dan den man sabi toch. Iya. A parse bedrog sabi a sani, na dansi, orga dansi, orga. Iya, orga seti. Den man sabi a sani. Man kon singi. 3 dei, 4 dei den man e dansi. Iya, den man e saka hype gi. Gewoon. Dan te yu wiki mamanten, a poti sal kon wan tori de. Ya, ya. Te yu wiki mamanten dan yu si taki te yu de a sei a bedi. Niks no verander. Fromi trowe fa. Afgelopen. Afgelopen. Mi e taigi. Yu sabi, arkiman, ye. Want dan wan tra man di ben de ini a sani, masra Jim Hok, mi e kari a man nen, Palu. Ya, sama. Dan tide na di Palu, Palu feni taki a mus go taki nanga tra oppositiepartij. Want a sani san e psa nownow nanga Alcoa tori no kan. Fa yu feni a pistori dati? Ya, a sani fu Palu, yu kan luku en, yere no, mi e luku en tu fasi, toch? A eerste fasi mi e taki, a man ben de ini a regering toen, toch? 2014. Ya, toch? Ya. Dus dape a man ben pikin kba taki, yere no. Den ben meki bari dape toch, den ben o steek vinger op. Taki pres, mi no e go mee, want a yu ben abi a ministerie. Natuurlijke hulpbronnen. Ya, ma yu sabi toch, masra Gambo. Yu sabi, dat is bekend toch. Te den man de ini a nyan patu. Ya. Dan alles stil. No wan probleem de. Yu si te den man kmoto. Ya. Dan weten ze het beter. Dan den man sabi. Ya toch, den man sabi a sani toch. Gaan in pleit, tu verkiezingen e kon toch. Ook tu. En a yes, a man e suku wan presi pe a man mus go nestelen ensrefi. Ya. Want mi yere a man o vergaderen nanga ala man fu oppositie. Ya. Serieus? Ya. Meneer. Over Alcoa tori. Ya, ya. Ya, man ben sabi a sani, man, eigenlijk. Kande a bikti, a man e go bikti taki luku, sorry yere, mi ben sabi, ma mi no du noti. Nee, kande a man ben bikti, a man taigi a man taki, yere no, mi ben sabi, maar eind van mun ben bun toch. Oh ya. Yu e grabu toch. Dus dan mi zwijg. Yu musu. Dus hij heeft ook die liktongen gehad. Ja, ik denk het ook, hoor. Dubbel en dwars. Ik denk het ook. Ik denk het ook, hoor. Mi e taigi. En a erfenis a man libi gi Doki. Ah, Doki dape. Doki dape, yu no yere noti. Doki. Nee. Doki na fasi. Mi yere den skalian srefi no e sani moro, den man no e suku kwik moro. San den du dan? Fa yu e kari a sani? Di den man e nyan. Ya. Rauwe kost. Ya, ya. Fa yu e kari a sani? Mi no man sabi, a sortu pakro. Pakro sani, ya. Ya, pakro. Dati a man e suku no. Dati a man e suku. Ya, middel van bestaan. Serieus? Den man o seri, dus un no abi seni teki oester moro. Oh, den man e feni en dya. Dya oester de, a meer nanga Matawai libi nanga den presi. Ya, ya. Lai oester. Dus dati den man e kisi now. Ya, ya. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dan mi wani taki pikinso nanga unu over a sociaal libi. Dya ini a kondre, fa yu feni a sani dati, fa yu feni a e go? Ma yere no, masra Gambo, mi o taigi yu eerlijk, yere, a sociaal libi nownow na soso probleem, yere. Na e dati. E dati, yere. Te yu wiki mamanten. Mi e taigi. Te yu go sribi neti. Winsi na nyan yu e nyan brekten. Ya. A gersi, a sani gersi dessert a sei a nyan. Ya, meneer. A libi ini a kondre, a gersi dessert. Sommige sma te den man e go sribi, a man taki, yongu, mi e sribi go doro. A man no wani wiki. Mi no wani wiki. No. Fu kon miti nanga a sani baka. Meneer, dan a man go denki. Dagelijks. A man go denki taki, yere, mi mus go bai brede, 80 cent. Ya. Wan pikin brede. Dan man seibi pikin. Dan fa mi e du? Ma dati no erg ete. Want yu mus begrijp taki a zorgraad na owktu so wan sortu sani leki a commissie, a Alcoa commissie. Ya. Owktu so wan sortu sani. Ya. A zorgraad go miti regering. Èn san mi e ferstan, dan den datra gi en. Ya. Den man koso. Ya. Den man taki, a zorgraad sidon e wan denki en sani. Ya. Dan a man poti sani tapu papira, dan a man gi a regering. Ya. Èn a switi lafu kisi en. Ya no? Ya. Dus a zorgraad no kon na den medicus srefi go taki. Den man no go na den datra, den stakeholder, den tra man di abi disi, yu sabi, a speciaal sortu poli, den man, radiologie. Den man no go na den man ati. Nee. Nee, den man no taki nanga den man. Den man bereken taki un sabi a tori, we de. Is dictatuur. Meneer. Is dictatuur. Dus den man e leg yu op. Ma den man o kisi problema nanga den datra toch. Ya, dus a sani disi in feite, arkiman, lukuman, is een erfenis dat ze van Hoefie van der Leen hebben gehad. Ya no? Hoefie van der Leen taki mi e druk en dori strot. Èn yu na neks e du, ya. Yu na noti e du, na leki te yu e tyari doksi go seri. Oh, ya, ya. Ya, dan yu e koti koti grunbana, arkiman, lukuman, dan yu e koti koti grunbana, dan yu e propo a doksi. Fa a doksi a moro gewicht, a wan a no wan abi fu swari en. Dus dan, met andere woorden, dan dati den man e du nanga a volk di. Meneer. Yu e ferstan. Dus dan yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dus, ma suma e denki e lei eronder? A volk. A volk toch? A pôti volk, want dan yu no sabi te, want nownow a basi karta di yu abi. Meneer. Want den man nanga verzekering. Ya. Na den tu man e seti, zorgraad, verzekering. Ma mi di mus sorgu fu betre a libisma. Den man di mus sorgu tak' a libisma, dus a gezondheid, a basiszorg. Dus den man di mus betrek echt bij, den man di mus kon taigi tak' yere no. So wan siki yu abi. Disi, dati. Den man no tron baka. Den man no tron, no. Nee. Dus den man e persenti den man leki grunbana. Meneer. Ya. A no bun yara. A no kan. Want dan yu e begrijp tak' dan a man betre. Dus nownow yu lanti karta di yu abi, yu basi un karta efu a san. Yu abi bijna SZF srefi. Na wan pasi fu yu kan si a datra. A no fu yu kon betre yara. Terwijl trawan e kisi platinum. Yu man nanga pisi tori, kan yu imagine, arkiman. God forbid dati tide na dei dati e sani moro den sma, dan den man e lon libi un dya. Want dan den ati-oso fu un no bun moro. Ma dati den sabi toch. Iya toch. Dan den man e go na Cuba. Tra man e go na Amerkan. Trawan e go na Ptata. Yu sabi toch. Dus a sani ini a kondre nownow, arkiman, lukuman, na moro bigi go. Suma moro bigi, dati e geniet, dati e libi. Dus tyiman no e tel moro. Ala Venezuela. Mi e taigi, ala tyiman klari. Ala den man klari. Mi e taigi. Mi e leg yu uit, masra Gambo. Ma ya, a sani san a man fu Lijkenhuis tyari kon. A no meki bai tere, un lai den tere. Ya, gi mi den tori no, den sma e wakti. Natuurlijk. Kijk, efu yu luku, kon teki a disi, yu sabi in de tijd, door de bank nanga en crew ben leg uit fa den man meki wan vierbaansweg toch. Kon teki a dati. Vierbaansweg. Ya toch, na bijna a gersi in de buurt fu wan flyover. Highway, vierbaan. Fo baan. Fo baan. Dus dati wani taki tu man e rij gwe so, tu man e rij kon so. Dati a yu denki. Dati a yu denki. Ma na dati a vierbaan toch? Nee, je hebt ander soort vierbaan in Suriname. De Surinaamse begrip. Ja. A Sranan vierbaan. Vierbaan, juist. Gi mi a tori. Dus a vierbaan san yu e leg uit, na san yu si in Thailand, Filipijnen, den presi so, Amerika. Tata. Dape yu si den. Dati na echte vierbaan. Ma den vierbaan fu unu, den vierbaan fu unu, te yu door de band leg uit, dan den fes, ala den fes e go so, pap, pap, pap. Den fes toch, yu sabi den fes toch. Hori sma spotu. Ala den fes di kan poti, te den man e taki over a vierbaan. Fes direct. Den kan, na direct fes. Direct fes. Want ala den man minister. Ala den man. Ala den man di dape. Den man weri a fes direct. Direct, direct den man weri a fes. Ya. En a man di e furu uit srefi e weri a fes. Ya. A man di e furu a wroko uit. A man srefi e weri a fes. A man srefi e weri a fes. Anders zijn ze niet gelijkgestemd, toch? Dan te yu go luku, dan san yu e si, yu e si wel vier banen meki. Yu sabi vier banen, ma tu links. Wakti, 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 wakti. Meki mi kon. Yu abi links, wan smara wan. Na wan baan tu toch? Ya, den e kisi wan berm. Ma a smara wan dati a fu baisigri nanga bron baisigri. Ya. Den e kisi wan afbradi wan. Ya. Ya? Nee, yu e kisi wan bradi wan. Dati na fu oto. Oto e go so. Ya. Bromfiets ook e gwe so. Ya. Dan te yu drai baka. Dus kon taki yu meki wan bocht, yu beschrijf. Dan yu kon baka, dan na a srefi sani yu e kisi. Dus na dati den man e kari vierbaan. Vierbaan. We den otoman di wan. Ya, ma den otoman wani den kari vierbaan, dan na bromfietsman. Dan bromfiets klari. Ya, bromfiets klari. Want den man e rij a tapu a. Dati mi e leg yu uit. En dati na fes tori toch. Dati na fes. Ora spotu. Ora spotu. Bedrigi. Yu man no de bezig nanga a vierbaan. Ya. Onderhoud wegen, fa yu si a tori dati? Den wagi, den pasi san de now. A onderhoud. Brada. Want bepaalde presi mi e si en, ara moto, mi e si en fala dya. Nee, ma brada, mi wani aksi wan sani. Luku no, te yu e taki over onderhoud. In der tijd, man di ben e krata truck ben feni tak' fene ben e plombeer. Ma di fene e kon, dan a seti. Na 3200 kilometer pasi den man asfalteri. Omeni den man asfalteri? Mi no, wan 300. Ma mi yere wegenautoriteit no abi moni, daarom meki den grasi hei. Den grasi hei. Grasi sei pasi den berm. A boma srefi e kon sonne. Mi e taigi yu, yongu. A boma e kmoto ini bigi gotro kon sonne. Mi e taigi yu, dus te yu e rij den pasi. Leri no, van Hogeruitstraat. Te yu e rij kmoto a Latourkan foto. Efu yu luku links, rechts. So hei a man de. A gersi a sani wi e go. A fu baka. Dus a gersi leki te den toerist e kon toch. Dan den man taki, yu sabi, soms den man e poti moi sani, welkom toch. Na tunnel welkom. Dan wan tunnel, ya. Welkom in de tunnel. Ya toch. Ya, want a grasi bigi. Mi e taigi yu, yongu. Luku den pasi, links, rechts, berm. Soms te yu beschrijf wan bocht, go na wan zijweg so. Yu e frede, want yu no e si niks. Soso berm dape. So, ma yere dya. Yu sabi wan pisten wan sani ben spelen ensrefi af tussen Suma? Pertjajah Luhur. Ya. Nanga NDP. Ya. Dan den man taki den mu depolitiseer wan ministerie. Fa a tori. A sani ben de fu onderwijs toch? Onderwijs, ya. Onderwijs toch? Ya, dus. Dus met andere woorden, fa mi man sabi, dus eigenlijk politiek no bo dape. Nee. A sani na eigenlijk den man di ben wroko dape, na man san sabi a sani. Ya. Dus yu no mus de wan NDP'er, yu no mus de wan, yu mus wroko, yu mus du wroko. Yu mus go du yu wroko. Èn yu mus sorgu taki skoro moni no e pai moro. Ala sani o de gratis, a onderwijs o de. Dus dati na depolitiseren, dus yu no bo luku a sani na wan sei. Nee, nee, nee. Nee, yu bo go nationaal. Nationaal, ya. Leki fa volkspresident. Leki san a e taki. Leki san a e taki. Ma yu no e du na anders. Juist. Oké. Dan yu e ferstan pisi dati. Dus dan a sani dati, a wan mislukking. Wel, mi o taigi yu eerlijk, yara, a misluk gevaarlijk. Want op een gegeven moment, di un si wan minister kon. A eerste interview fu a man. Den man taki, hoe heet je? A man taki, hoe ik heet? Bautist. Ik ben Bautist. Dati a man nen. A man taki, ik ben Bautist. Ma dan fa yu e depolitiseer, dati wani taki depolitiseren wil zeggen, yu no abi moi a politiek, yu no e tyari politiek kon ini a wroko, dan direct yu feni taki yu na Bautist. Dus dati wani taki, je bent niet eens NDP. Nee. Je bent Bautist. Dus yu e houden van. A man na houden van. Ya, want a man lobi fa a man e dansi toch. O, dati na a sani. Baya, mi no taki noti. Dati ben dati. A man lobi a poko. Na poko toch a man lobi toch. A man taki, ik ben een Bautist. Ik ben een Bautist. Klaar. En voor de rest niet belangrijk. San a man nen. San a man nen. Èn baka dati, dan Visser Aatje libi gi a man. Ya. Ya, Visser Aatje libi gi a man. Dus a Visser Aatje bigin nanga a depolitiseringsproces. Ya. Dan a no go doro. Nee. Dus ze allemaal mislukkelingen. Mi e taigi. A no mislukt project, ya. Nee. Mislukkelingen. Dati, dati. Ma ete wan tra sani ben de, yongu. Taki, yu sabi, wan problem nanga den man fu Tata toch. Holland. Holland. Ya. Den man nanga korte bruku, yu sabi toch. Ya. Dan un taki yere no, dan un o de via Parijs. Ma wi e kon na a tori dati. Dan arkiman, lukuman, dan mi o meki un yere, want wi o taki a moro prenspari pisi. Meki un ferstan san e psa nanga yu volk nownow. Dati. Omwan man. Dan un volk. Weet je wat pijnlijk is, mensen? Jullie zullen ook dat in je eigen familie al meegemaakt hebben. Maar ik heb al gezegd, we zijn nog niet eens op de helft van het traject van die crisis. Er komt nog meer. Maar zeker zullen mensen hier aanwezig zijn die al meegemaakt hebben hoe slecht het gaat met onze volksgezondheid. Dat er nu mensen doodgaan vanwege de slechte zorg, vanwege slechte middelen, vanwege geen materialen, vanwege geen medicijnen. En ik ben nog enkele dagen geleden, 2 dagen geleden geweest in Boxtel. Jonge vrouw, 50 jaar, overleden. Op tijd gegaan naar de dokter, op tijd scan gemaakt. Maar gewoon die persoon weggestuurd. En volgende dag, tweede aanval, is die persoon overleden. Terwijl eerste dag al die persoon geholpen kon worden. Mensen gaan nu dood in het ziekenhuis. En het moet uw familie zijn. Begrijpt u hoe pijnlijk dat is? En als ik dat als VHP-voorzitter weet, en ik weet dat deze twee regeringen niet met elkaar praten en samenwerken, Nederland en Suriname, vanwege één persoon. Vanwege één persoon. En ik leg Nederlandse regering uit dat er nu mensen doodgaan in dit land. U kunt niet stil blijven zitten. En als u niks doet, worden we een tweede Venezuela. Als u niks doet, wordt een tweede Haiti in dit land. En de Nederlandse politiek is bereid medicijnen te sturen, noodhulp te sturen, materialen te sturen. Enige wat Nederland zegt, Suriname moet aangeven wat men nodig heeft. En tweede, wat Nederland vraagt, laat die regering van je een brief naar ons sturen en we beginnen met die voorbereiding. Om uw gezondheid te garanderen. Om straks u, als u in ernstige dreigingssituatie zit, of van uw familie te kunnen redden. En ik zeg die president: president, dit is het enige wat u moet doen, is die brief schrijven. En weet u wat hij tegen mij zegt? Voorzitter VHP, morgen geef ik opdracht aan de minister van Volksgezondheid om die brief te schrijven. We zijn nu een maand verder. We zijn nu een maand verder. En geen enkel brief is nu gestuurd. Maar wat er wel gebeurd is, alle ministers hebben nu platinum. Alle ministers hebben platinumverzekering nu. Als zij ziek worden, weet je waar ze behandeld gaan worden? Vliegtuig, Cuba. Vliegtuig, Colombia. Vliegtuig, Nederland. Vliegtuig, Amerika. Wat gebeurt er met jou als jij ziek wordt? Ya, arkiman, luku man, dati un yere a pisi dati, dan yu e si a tori san brada Rutte ben e koti kopoti, de poort naar Europa, Ja, toch? Via Frankrijk. Via Frankrijk, toch? Dat misluk. Ja, helemaal mislukt. Dan beter den man ben go leki dya Cayenne. Maar dan san den bedoel ya? Mi no sabi, want Cayenne na Frankrijk. Dat is zo. Winsi fa yu drai en. Winsi fa yu drai en. Het zou zo goedkoper uitkomen. Dati. Maar yu go tan na Frankrijk go bai wan gebouw. Meneer. Nog erbij een gebouw van onder wan NV. Maar gebouw no seri. A no seri baka. O seri, dan ala sortu. Dus a sani bruya. Na wan ala tria supu dape yara. En maar na wan dik wan. Heel dik. Heel dik ini a meti, a meti, teki wan microscoop feni a meti ini a supu. Meti, yo. Ya, wan ala tria supu. Takru sortu supu. A dyesi wan tonton. Moeilijk tori dape. Moeilijke zaak. Yu e ferstan, arkiman, luku man, dus dan wi e si tak' den man disi wan lo sani, dus dati te yu teri a rij. Dan un doro op 24 mislukking. Yu e ferstan, arkiman. Èn den man disi no abi trobi nanga volk, want efu yu volg a pisi san Masra Chan taki, dan ensrefi leki oppositie, dan a man lever en bijdrage. Fu taki luku no. Dus na wan man yu mus de. Dan a volkspresident, a taigi Masra Chan taki tamara, tamara. Mi e meki a minister meki a brifi, mi e teken en, dan e go na ambassade. A no hori yu e hori a volk a spotu. Mi e taigi, ma ya, a man, dan a man taigi Chan a sani, dan a man taki yongu Chan, te yu gwe dan a vest de toch. A man e denki a vest tori. Dan a man e weri a vest direct fu bedrigi, lei nanga laster. Want dan a man e laster go na tapu witte jongens en meisjes in korte broeken. Yu e ferstan? Ala den sortu sortu sani dati, den no e moi nanga den man om yu. A wan man. Wan man. Wan man. Wan man. Meneer. Hey. A geri leki a kondre fu a man. A kondre na fu a man. Eigenaar. Mi e taigi. Ya. Dati a 100% yara. Dan yu e ferstan, arkiman, te yu luku den sani disi. Dan wan sortu tori, èn wan sani mi sabi. Dati te yu si den sortu sani disi e psa, dan den uitspraak ben e du fu kisi a volk. Ya, 100% mi de. Het land is in goede handen. Meneer. Karkong. Goede handen. San mi de moro baya? Un no man nyan stabiliteit. Stabiliteit, ya. Stabiliteit, den man naki broko. Den man naki en panya. Naki en broko. Tante Jenny ben de how. Efu yu si tante Jenny nanga a bigi mokro, en naki stabiliteit broko. Yu sabi, dati wani taki den man fu 26 plus srefi no man leisi a woord. Helemaal niet. Stabiliteit. Helemaal niet. Helemaal niet. Dus te yu luku den sani disi, Masra Gambo, dan eigenlijk heri dei de bezig nanga a regering disi, san unsrefi poti, kan taki. Iya. Na un regering. Wan Sranan man. Winsi fa yu e drai en. Iya, na un regering. Ma dan yu ben verwacht somen sani san den bo du, san den ben legi uit. A fasi fa den sani ben e taki. Meneer. Iya. Dan yu e bereken taki yu o sowan yuru, dan yu ben zit tapu roze. Sorry, ma mi abi sani pe den man e poko go ini trein. Pe den man e Nickerie. Ma arkiman, luku man. Dan freida mi o sori wan pisi dati. Pe den man, iya, den man ben e taki sani. Skorobo de frei disi, efu fa den man e kisi den potisman, e tyari go poti ini bigi truck nanga omen wiel, e rij. Iya, iedereen paars gekleurd. So. Ala man e bari tide na a dei. Meneer. Ma yere no, Masra Gambo, ete wan tra sani wi e feni na plasi nownow. Fa a waka? A sani PLO, yongu. Yu sabi a sani PLO, yongu. A tori dati no kba ete. A sani e go nanga langa, yongu. Mi e taigi yu, a sani e go nanga langa. Want yu begrijp, yu sabi suma na voorzitter fu a PLO, a bond toch? Iya. Mahadew toch? Masra Mahadew. Ya toch. A wan gewichtig nen. Ya toch. Èn yu sabi wan sensi dape, a man ben verklaar wan sensi toch, 1,4 miljoen. Miljoen. Miljoen toch? Serde. Serde. Miljoen. A man no man verklaar. Ma so, wakti, wakti, wakti. Point of correction. Aksi wan sani bun. Wan nana sa sabi yu promo, den man ferstan toch. Natuurlijk. Na wan man, Masra Mahadew wan leki edeman fu en wan sabi fu a moni dati. A man na voorzitter. Nee, ma yere no. Ya. En na voorzitter. Dus na a man sabi fu a moni dati. Want san mi yere den tra bestuursleden taki den no sabi. Ma dan fa a sani e wroko so dan? Mi no sabi. Want dati mi no e begrijp ook, ma san mi wani leg a volk uit, dati yere no. A regering disi e stort sensi gi den busman. Want den man e rij toch? Den man e kisi wan x bedrag toch? Oké. Yu e stort a sensi go ini a kas fu a bond pe Mahadew na voorzitter. Èn Mahadew nanga den crew fu en, nanga en bestuur, e prati a sensi gi den buschauffeur. Dus a bestuur, Masra Mahadew nanga en bestuur e prati a moni gi den busman. Ma arki dyaso bun. Den busman, na gi Masra Mahadew den e rij. Helemaal niet. A no gi lanti den e rij. Lanti toch. Lanti toch. Dus dati toch. En daarom den man e klagen toch. Want lanti taki now, taki yere no, un no e gi sensi moro, solanga a sensi dati no verantwoord tu. Juist. Ma na eigenlijk, luku a tori. Dan na den buschauffeur, den man di abi a bus. Na den man yu e diperi. Natuurlijk toch. Ya, den nanga a volk. Ya toch, dus unu fu a programma disi, wi e vraag unsrefi, yere no. Efu lanti sabi dati meneer Mahadew nanga en bestuur nyan a moni, kon taki precies fa sani de, nyan a moni, dan yu meki wan zaak fu en toch. Den e sroto den man. Den e sroto den man toch. Dan den man abi gudu toch. Ya toch. Dan deurwaarder explodeer, ga doro. Maar soms mi e denki, neks no e psa, Masra Gambo, ma kande a 1,4 miljoen. Kon ini wan sortu orga orga pe bepaalde man. Dan den man e hari trawan trawan empi no du. Dati toch. No du, mi o kisi mankeri. Juist toch. Dus na disi. Na en dape. Na finga di te e sori. Na doro dati. Dus volgens mi bepaalde den man e frede. Den man e frede. Den man e taigi Mahadew taki yere, wi o taki over a tori, wi o taki over a tori. Dus in feite a bestuur fu PLO no kan go koroni nanga Nickerie. Ma fu den man dati, ook bepaalde man san de ini a ministerie. San de ini a ministerie. Ya, want dan wan tori, wan pisten, wan voice ben circuleer toch. Taki sma sabi ini moni di kon. Ya, ya, ya. Yu e begrijp a sani? Natuurlijk. O, dati yu e bedoel. Dati na a tori. Dus mi e bereken taki ook tu man san e wroko tapu a ministerie dape kan abi problema taki Mahadew no span, wi o seti en. Wi o seti en. Ma a no man seti. A no man seti. Want na 1,4 miljoen. Ja, is niet een klein beetje. Mi e taigi yu. Is veel geld. Alleen a probleem na den busman a probleem. Wat kan je nu op dit moment met 1,4 miljoen doen? Taki nanga mi. Heel veel volgens mij. Je kan veel doen. Heel veel, ja man. Heel veel man. En kan dat a moni kon leki fa a pensioen no de waardevast. Dan den man meki a moni disi waardevast. Dati kan tu toch. Ook tu, ala den wan. En dan te yu e psa fesi steun, yu si taki a 1,4 miljoen dape. Ala den tori dati. Ya, ala dati kan. Dus nogmaals, den man mus luku a tori dati yere, Masra Gambo. Want den busman, mi e sari den man, want den man e kisi neks. En den man e tan rij. Den man e tan rij. Den man e tan rij toch. Fu yepi unu den pôtisma. Ya, den pôtisma toch. Fu tyari den go na presi. Yu sabi toch. Fu den kan go na den presi. Juist. So. Dus ala den tori dati. A gersi a kel kon, yere. A gersi, ya. A gersi, ya. A kel kon. A yuru. Meneer Tijd. Meneer Tijd doro. Meneer Tijd doro. Ya man. We arkiman, lukuman, dan un kon doro a kba fu a programma. Dan we bari wi odi. We taki grantangi dati yu kon teki yu ten fu arki. En luku den prenspari tori san un ben abi fu taki nanga yu. Dan we taki grantangi. Ma fosi un gwe na vakantieperiode, wees een heer in het verkeer. Un no du leki un e swati tapu liba te un e rij oto. No eis voorrang op. No teki voorrang, en winsi yu abi tu. No bereken taki a man di e rij fesi nanga di e rij baka, den man e law. Yu ede wawan e wroko, dan yu ede veilig. En wees verdraagzaam in het verkeer. Yu sabi toch. En mi e si wan sani, mi o taki wan pisi fu a tori fu yu. Mi e rij, dan mi e si fa wan man e bonku wan tyubi batra, wan man e tyari wan truck. Dan a man e bonku wan tyubi batra strati. A no wan tyubi, wan watra batra. Te yu e leki fa a man drai en anu. A batra e go ini a truck baki. Yu e ferstan? Dus un hori rekening nanga a pisi dati, dus na verkeer toch. Yu e rij en dan yu e bonku trowe. So, dus wees een heer in het verkeer, un hori a verkeersfraga loktu. En san mi abi fu taigi unu, den geboden fu mi. Ya, eerste gebod, limboliseer niet, dotsoneer niet. Trusu yu anu ini a gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Sorgu tak' a woekerplant, ki fowru doti, noso a fremusu. Want a tu dede. Yu abi a woekerplant nanga a fremusu toch. A tu dede. A fremusu e beheer a moni. A woekerplant e sorgu taki un kan woeker. Yu e ferstan? A tu man dede yere. Yu sabi, dan no meki den dati woeker yu. No meki den dringi yu brudu. Dati meki yu trusu yu anu ini a gron, prani wan sani. Maak je economisch weerbaar. Dan yu sorgu taki yu kan psa psa yu dei. Want we leven in een tijd van crisis. En mi nen na Masra Dignity Gambo. Dan wi e taki a tori te freida breki, woensdag breki ten. Dan un de baka. Ya, famiri, ma fosi mi tapu, mi mus taki a now baka, want mi e si bepaalde tori, èn a sani no e go. Wi e tan taki, un na Srananman. Efu yu denki of yu e firi dati yu a Srananman, dan yu no e doti Sranan. No trowe doti tapu strati. Want nownow, leki san Masra Gambo taki, bana vakantie, ala man e go na tapusei, na den bepaalde presi. Efu yu gebruik wan tyubi batra of wan plastic saka, poti a sani ini wan saka, dan tyari en kon na foto. Ma no trowe en dape, want yu e doti a kondre fu Sranan. Èn efu yu na Srananman, leki san mi taki kba, dan yu no e du dati. Want unu Srananman, unu Srananman, nogmaals, un lobi un kondre. Dus nogmaals, no trowe doti tapu strati. Èn mi nen na Masra Roy. Dan un taki grantangi, te di den wroko breki ten, dan un de na a sani baka.